E di tres cinema streetcar pa transporte di entre otro turista a yega Aruba e siman aki. En principio, a traves di uso di tecnologia avansa, streetcar aki lo usa hidrogeno como combustibel. E vehiculo ta uni na e flota di streetcar, añadiendo color oraño na e gama di blauw y berde cu ya nos a custumbra cu nan den centro di ciudad. E Arutram a konfirmá e streetcar pero ainda mester instalá i tèst e aparato. Konsekuentemente nos lo mira e vehíkulo operando denter di algun siman. Ta importante pa señalá ku ademas di un kolor diferente e streetcar aki tin propulshon spesial. E kompania California TIGM Modern Street Railways ta usa teknologia hidrógeno. Konsekuentemente e tram lo kore riba baterianan ku lo karga via generatornan di hidrógeno. E fabrikante ta sigurá ku teknologia aki no ta susha medio ambiente. Pero nos ta komprendé ku e streetcar nobo lo remplasá esun bèrdè ya ku inisialmente a programá komo tram di reserva. Echo ta ku konstantemente lo tin dos di e vehíkulonan aki ta sirkulá den sentro di siudat. Un detaye èkstra ta ku e dos streetcarnan ku lo ta sirkulando a transportá mas di 350.000 pasahero for di ora ku nan a kuminsá funshoná na 2013 te ku inisio di e aña aki.